aku akan menunjukkan kartu aikatsu baru aku yang seri 4, juga label nama aku sama ada aku yang baru. Nih ada label nama, ini mirip aikatsu tapi ini bukan sih, bukan, ini Ultraman. Ini ada terus ini kartu aikatsu, ada Yurika Todo, Sakura Kitauji, Otome Arisugawa, Aoteria, Ichigo Shimiya, Ran Shibuki. Kita langsung buka ya. Ini sebenarnya udah dibuka ya. Tuh. Yeay, aku senang karena aku dapat yang gotik nih. Nanti ya. Ini kayaknya yang terakhir. Ada Angel Sugar, Spicy AGH, Pop. Aku punya yang asli tapi udah nggak ada karena udah tukeran sama teman aku namanya Evel. Ini Evelyn, namanya Evelyn. Ran ini palsu jadi kayak gini. Sebenarnya aku udah punya tapi udah tukeran sama temen aku. Ini juga udah punya. Ini belum punya, aku senang sekali. Ini juga aku suka. Nih. Maaf. Oke, itu aja. Dan oh iya, kayaknya masih kurang deh, tunggu sebentar. Aku ambil binda ya. Sebenarnya ini palsu ya bindernya. Kita buka ya. Kayaknya ada yang kurang di kartunya, soalnya kan udah aku buka. Yang mana ya yang kurang? Nah ini yang kurang. Yang ini juga, yang ini. Ada lagi nggak ya? Aku takut ada lagi. Enggak. Bukan. Oke, udah. Di mana ya? Sebenarnya di sini aja. Oh iya, satu lagi aku akan menunjukkan. Aku akan membuka itu tuh apa ya? Cat air baru beli tadi. Ini juga tadi baru aku beli. Ini kartu aikatsu dari kemarin yang udah aku beli. Yang dari Titi ya, Titi. Aku itu dulu ya. Juga ini ya. Nih ada ininya tapi udah kebuka. Besok kan aku disuruh bawa cat air. Jadi aku tadi beli. Ini juga sebenarnya udah aku buka ya. Kita lihat ya.
Nah, iya. Ih, nah, kita buka ya. Lihat nih, kebalik. Ada hitam, biru gelap, biru tua tapi nggak terlalu tua ya. Hijau tua, hijau muda, coklat, merah, oranye, jingga maksud. Udah bilang. Coklat susu, kuning, juga putih. Yeay. Oh iya, kayaknya aku punya itu deh, gelasnya, tapi kayaknya belum aku masukin lagi ya buat besok punya ke sekolah, karena ini aku baru pulang sekolah. Kita tunggu, aku iketin dulu kartunya biar enggak apa gitu. Oke, silakan like dan subscribe ya. Dadah.